Комкоммӕ эфиры программӕ ахӕм хабӕрттӕ студийы Брытъиаты Феликс уе зӕр хорз, цыбырӕй нӕ равдысты. Тӕссаг низ кӕм рабӕрӕг, уыдоны нымӕц республикӕйы сси 4431. Ивгъуыд суткӕмӕ коронавирусӕй рынчынтыл бафтыд. Фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы бӕрӕггӕнӕнтӕ фӕнысан кӕндзыстӕм. Махӕн, ныййарджытӕн у тынг ӕхсызгон, мын ацы низы фӕстӕ сывӕллӕтты рӕвдауӕндон кӕй байгом и, уый. Дыгуры районы дӕс рӕвдауӕндоны кусын райдыдтой. Сӕйраг домӕн Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы амынддзинӕдтӕ ӕххӕст кӕнын. Сабитӕ сӕ фыццаг бон рӕвдауӕндоны куыд арвыстой, уый радзурдзыстӕм. Цӕгат Кавказы фӕсивӕдон форум Машук ацы аз ацӕудзӕн иуӕндӕсӕм хатт. Сараздзысты йӕ онлайн хуызы. Форум райдайдзӕн дӕсӕм августы ӕмӕ ахӕсдзӕн дыууын ӕхсӕзӕм августмӕ. Архайджытӕ куыд цӕттӕ кӕнынц, уый уын фӕнысан кӕндзыстӕм. Цӕгат Ирыстоны коронавирусӕй рынчынтыл суткӕмӕ бафтыд 16 адӕймаджы. Ӕдӕппӕтӕй сӕ нымӕц у 4431. 3756-ӕй сдзӕбӕх сты. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕны министрады фӕстаг бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ, республикӕйы дзӕбӕхгӕнӕндӕтты ис 248 адӕймаджы. Уыдонӕй республикон клиникон рынчындоны ис 216 адӕймаджы. Референс-центры ковид кӕмӕ сбӕрӕг кодтой, уыдоны нымӕц у дыууын аст адӕймаджы. Ӕстдӕсӕй стулӕфӕн аппаратты бын. Сывӕллӕтты республикон клиникон рынчындоны ис фараст сывӕллоны ӕмӕ дыууӕ ацӕргӕ адӕймаджы. Коронавирусы рабӕрӕг кодтой ӕхсӕз сывӕллонмӕ ӕмӕ дыууӕ ацӕргӕ адӕймагмӕ. Ивгъуыд суткӕмӕ коронавирусимӕ баст уавӕр Хуссар Ирыстоны нӕ аивта. Низ ногӕй кӕмӕ сбӕрӕг кодтой, ахӕм рынчынтӕ дзы нӕ разынд. Дзӕбӕхгӕнӕндоны ис цыппар адӕймаджы. Уый тыххӕй хъусын кӕны Хуссар Ирыстоны фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы разамонӕджы хӕдивӕг Гаглойты Аннӕ. Фӕстаг хатт ног рынчынты тыххӕй ведомство фехъусын кодта ивгъуыд майрӕмбоны. Уӕд низ рабӕрӕг дыууӕ адӕймагмӕ. Къуырийы мгъуыдмӕ ӕдӕппӕтӕй сарӕзтой дыууын ӕртӕ тесты. Карантины хыгъды цы адӕм ис, уыдоны нымӕц дӕр фӕкъаддӕр. Дохтыртӕ сӕ цӕст дарынц 166 адӕймагмӕ. Уӕ зӕрдыл ныр кӕндзыстӕм. Эпидемийы райдианы Хуссар Ирыстоны коронавирус разынд 89 адӕймагмӕ. Ковид сбӕрӕг кӕнынӕн скодтой 3300 тесты. Ныридӕгӕн 85-ӕй сдзӕбӕх сты коронавирусӕй. Дыгуры, Дыгуры районы дӕс рӕвдауӕндоны кусын райдыдтой. Сӕйраг домӕн Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы амынддзинӕдтӕ ӕххӕст кӕнын. Дигорайы фӕндзӕм рӕвдауӕндоны ныридӕгӕн ис дыууын цыппар сабийы. Ӕрбахизӕны сын сбарынц сӕ буары тӕвд, сӕ къухтӕ сын сӕрмагонд таддзагӕй ныссӕрфынц. Сабитӕ сӕ фыццаг бонтӕ рӕвдауӕндоны куыд ӕрвитынц, уый базыдта Айларты Эмилия. Пандемийӕйы фӕстӕ сывӕллӕттӕ рӕвдауӕндонмӕ цӕуын райдыдтой, цин кӕнынц куыд сабитӕ, афтӕ ныййарджытӕ дӕр. Тебиаты Зӕринӕ ацы рӕвдауӕндонмӕ ӕрбахуыдта йӕ дыууӕ сывӕллоны. Йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй у тынг разы. Хъомылгӕнджытӕ сӕ зонындзинӕдтӕ сабитӕн лӕвар кӕнынц цӕстуарзонӕй. Махӕн, ныййарджытӕн, у тынг ӕхсызгон, мын ацы низы фӕстӕ сывӕллӕтты рӕвдауӕндон кӕй байгом и, уый. Сывӕллӕттӕ ардӕм куы рбацӕуынц, ам сын и хӕдзарон уавӕртӕ, куыд сӕхи хӕдзармӕ, афтӕ цӕуынц. Санитарон домӕнтӕ ӕххӕст кӕнын у сӕйрагдӕр нысан, уӕлдайдӕр та сывӕллӕттимӕ кусгӕйӕ. Уыцы хъуыдыйыл хӕст у рӕвдауӕндоны сӕргълӕууӕг Гӕзӕлты Аллӕ. Уыцы домӕнтӕм гӕсгӕ арӕзт у рӕвдауӕндоны алы къабазы куыст дӕр, цӕмӕй сабитӕ сӕхи хорз ӕнкъарой. Мах райгом кодтам мӕнӕ дежурный группӕтӕ чи фӕуыны, ахӕмтӕ. Цыдӕр домӕн и, уыдон мах сӕххӕст кодтам. Уый у и график кварцевания у нас есть, цӕмӕй кӕнӕм, цӕмӕй кусӕм. Уый у дезинфекци, уымӕн дӕр график, ис нӕм алцыдӕр, цӕмӕй кусӕм. Перечень документов хуыйны, родительтӕ цӕмӕй ӕрбахӕссой мӕнӕ дохтыртӕй справкӕтӕ о том, что сывӕллон рынчын нӕу. Еудон бакодтам. Рӕвдауӕндонмӕ бахизӕн фыццаджыдӕр сӕ къухтӕ ныссӕрфын сӕрмагонд таддзагӕй скӕнынц медицинон маскӕ ӕмӕ ӕрмкъухтӕ. Уый фӕстӕ бахизынц бӕстыхаймӕ. Афтӕмӕй сабиты хъахъхъӕнынц низӕй. Къуӕрей сӕре рӕвдауӕндӕнтӕ кӕй, етӕ косун райдӕдтонцӕ. Ма цидӕр гъӕуй, цӕмӕй Рӕстмӕ уа сӕ гъуддаг, цӕмӕй бабӕй нӕ ма рахгӕнонцӕ. Хеуой туххӕй нӕ косгутӕ алцидӕр сӕ бон ци адтӕй, хеуой искодтонцӕ. Мах дортӕ игон ӕнцӕ, сувӕллӕнттӕ сӕ бон хонун ӕй махмӕ. Дыгуры районы цы дӕсрӕвдауӕндоны ис, уыдон ногӕй кусын райдыдтой ӕмӕ рӕстӕг куыд домы, афтӕмӕй Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы амынддзинӕдтӕ ӕххӕст кӕнгӕйӕ, фӕндзӕм рӕвдауӕндоны уал ныртӕккӕ ис дыууын цыппар саби, иннӕты дӕр сӕ нымӕц сабыргай фылдӕр кӕны. Айларты Эмилия Гаппуаты Хетӕг, ахӕм хабӕрттӕ. Дзӕуджыхъӕуы та сцалцӕг кодтой Маркусы номыл уынг. Фӕндаггон куыстытӕ конд ӕрцыдысты «Безопасные и качественные автомобильные дороги», зӕгъгӕ, национ проекты фӕлгӕты. Уый тыххӕй хъусын кӕнынц Цӕгат Ирыстоны фӕндӕгты хӕдзарадӕй. Фӕндаджы бындур ныффидар кодтой ӕмӕ йыл сӕвӕрдтой ног асфальт. Дондзӕуӕнтӕ сног кодтой нырыккон домӕнтӕм гӕсгӕ. Ног асфальтӕй уӕлдай уынджы фӕзынд ног тротуар, фӕндаггӕрӕтты та баивтой къӕйдуртӕ. Ранӕй-рӕтты уынджы фӕзынд цъӕх фӕлыст. Йе нӕниздзинад кӕмӕн фӕцудыдта, уыдонӕн конд ӕрцыд пандустӕ ӕмӕ фистӕгцӕуӕн ахизӕнтӕ. Базылдысты ӕхсӕнадон транспорты ӕрлӕууӕнтӕм дӕр, фӕндагыл фӕзындысты сӕрмагонд нысӕнттӕ. Зӕххы бын коммуникацитӕ ӕмӕ люктӕ дӕр ӕнӕивдӕй нӕ баззадысты. Суворовон училищейы ног бӕстыхӕйтты комплекс байгом уыдзӕн фыццӕгӕм сентябры. Объекты арӕзтадон куыстытӕ куы фӕуой, уӕд дзы ахуыр кӕндзысты 560 Суворовоны. Уый тыххӕй фехъусын кодтой Уӕрӕсейы хъахъхъӕнынады министрадӕй. Цӕгат Кавказы Суворовон училищейы ног ӕфсӕддон комплекс дзуапп дӕтдзӕн ӕппӕт нырыккон домӕнтӕн. Училищейы зӕронд бӕстыхайыл цӕуы 100 азӕй фылдӕр. Уӕрӕсейы ӕфсады хуыздӕр минӕвӕрттӕн уыд ӕмӕ у хорз куырдадз. Хуссар ӕфсӕддон зылды мотоӕхсӕн дивизи сбӕрӕг кодта йӕ 98 азы. Кадджын мадзӕлттӕ райдыдтой Петр Фыццӕгӕмӕн бюст байгом кӕнынӕй. Уый фӕстӕ та рахастой Уӕрӕсейы Федерацийы ӕмӕ хӕстон намысы атрибутикӕ. Ӕфсӕддон арфӕ, ӕфсӕддонтӕн арфӕ ракӕнынмӕ ацы мадзалмӕ ӕрбацыдысты фӕндзай ӕстӕм ӕфсады минӕвӕрттӕ, бынӕттон администраци ӕмӕ ветерантӕ. Хуссар ӕфсӕддон зылды мотоӕхсӕн юбилейы фӕдыл ма бацӕттӕ кодтой бӕрӕгбоны программӕ дӕр. Мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ Рахизфарсы районы бирӕфатерон хӕдзӕртты кӕртыты сывӕллӕттӕн сарӕзтой акци. Сабиты зӕрдыл ӕрлӕууын кодтой, фӕндаджы сӕрты раст ахизын куыд хъӕуы ӕмӕ уынджы уӕвгӕйӕ ӕдасдзинады домӕнтӕ куыд ӕххӕст кӕнын хъӕуы, уыдӕттӕ. Уӕлдай ӕргом аздӕхтой велосипедыл дугъӕй уайыны хъуыддагмӕ. Сӕрмагонд фӕзтыл практикӕйы хуызы инспектортӕ сывӕллӕттӕн ӕмбарын кодтой фӕндаггон фӕткы домӕнтӕ. Паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ сабитӕн балӕвар кодтой, талынджы ӕрттивгӕ чи кӕны, ахӕм нысӕнттӕ ӕмӕ сӕрмагонд чингуытӕ. Хъазты хуызы сывӕллӕттӕн равдыстой фӕндагыл цы цаутӕ ӕрцӕуы, уыдон ӕмӕ сын бамбарын кодтой, хи куыд дарын хъӕуы, уый. Цӕгат Кавказы фӕсивӕдон форум «Машук» ацы аз ацӕудзӕн иуӕндӕсӕм хатт. Сараздзысты йӕ онлайн хуызы. Форум райдайдзӕн дӕсӕм августы ӕмӕ ахӕсдзӕн дыууын ӕхсӕзӕм августмӕ. Архайджытӕ цӕттӕ кӕнынц егъау ахуырадон программӕ. Ӕмбӕлдзысты кадджын уазджытимӕ, араздзысты сфӕлдыстадон мадзӕлттӕ. Проекттӕ дӕр адӕмы рӕгъмӕ рахӕсдзысты онлайн хуызы. Аргъ сын кӕндзысты федералон эксперттӕ. Архайджыты регистраци кӕронмӕ ӕрхӕццӕ ис. Курдиӕттӕ балӕвӕрдтой 323 адӕймаджы. Квотӕмӕ гӕсгӕ дзы равзардзысты 290. Гранты бӕрц ацы аз у 300 000 сомы. Курдиат бадӕттӕн уыд 16 номинацимӕ гӕсгӕ. Бӕлвырддӕр та бархиондзинад, патриотон хъомылад, курдиатджын фӕсивӕды хъӕппӕрис, бинонты хӕзнаты хъахъхъӕнынад ӕмӕ ӕндӕртӕ. Разработана платформа 300, Microsoft 365. Бакуыстам сӕрмагонд платформӕйыл. Мадзал арӕзт уыдзӕн ног ӕууӕлтӕм гӕсгӕ. Ног ӕмвӕзадыл ногдзинӕдтӕ бахастам. Регистраци скӕнӕн уыд цыппар къӕпхӕнмӕ гӕсгӕ. Фыццаг хатт чи архайдзӕн, уыдон проектӕн дӕсны ӕмӕ карьерон дӕсны. Фӕсивӕды адих кӕндзысты цалдӕр къордыл. Цӕгат Ирыстоны байгом йе нӕниздзинад хъыгдӕрд кӕмӕн у, уыцы сывӕллӕттӕн театралон студи. Ӕрбынат кодта реабилитацион центр Алания-йы. Президенты грант кӕй рамбылдтой, уый фӕрцы сарӕзтой ацы проект. Ныридӕгӕн студийы архайы дыууын сывӕллоны. Ныртӕккӕ ӕвӕрынц спектакль Ацӕмӕзы уадындз. Курдиатджын фӕсивӕды тыххӕй нын бӕлвырддӕр радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг. Саламты Эльвирӕ ацы центрмӕ рагӕй цӕуы, фӕндырӕй цӕгъды, фондз азы йыл куы сӕххӕст, уӕдӕй нырмӕ. Йӕхӕдӕг нын куыд радзырдта, афтӕмӕй йӕ ахуыргӕнджытӕ разӕнгард кӕнынц фылдӕр ӕнтыстдзинӕдтӕм. Ныридӕгӕн йӕ къухы цы бафтыд, уыдон йӕ ныййарджытӕ ӕмӕ йӕ ахуыргӕнджыты руаджы. Фӕндырӕй ӕз раджы цӕгъдын гыццылӕй рынмӕ. Фондз азы мыл куы цыди, еуӕдырмӕ. 10 азӕй фылдӕр цӕуын ардӕм ӕмӕ ам рӕстӕг хорз ӕрвитынц, театрыл архайынц, кафгӕ кӕнынц. Темырхъанты Тимуры та ацы центрмӕ ӕрбахуыдта йӕ мадыхо. Йӕ сӕйрагдӕр бӕллиц у адӕмон артист суӕвын. Ацы центры ныртӕккӕ цы спектакль цӕттӕ кӕнынц Ацӕмӕзы уадындз, зӕгъгӕ, уым йӕхи ӕнтыстджынӕй ӕвдисы. Ацы театралон студийы архайджытӕ сты 20-ы бӕрц. Ӕппӕты кӕстӕрыл цӕуы авд азы, сӕ хистӕрыл та 30 азы. Театры ма рӕвдз кӕнӕм Нарты тыххӕй. Мӕн тынг схъызгон у. Мӕнӕн ам тынг дзӕбӕх у ацы сывӕллӕттимӕ. Хорз дзы у. Мӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй суон народный артист Уӕрӕсейы. Центры цы дӕсны ахуыргӕнджытӕ кусы, уыдон ӕнӕвгъауӕй сӕ зонындзинӕдтӕ лӕвар кӕнынц кӕстӕртӕн. Сӕ сӕйрагдӕр хӕсыл нымайынц сывӕллӕтты барӕвдауын, цӕмӕй сӕхи хорз ӕнкъарой ӕмӕ сын ӕнтысгӕ дӕр кӕны. Спектаклы алы хуызы зонындзинӕдтӕ ӕвдисдзысты. Тынг зӕрдӕргъӕвдӕй цӕуынц, сӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы. Мӕ мӕ зӕгъын фӕнды бузныг се ппӕтӕн дӕр, уымӕн ӕмӕ мах сывӕллӕттӕ ницӕмӕй ӕгуыдзӕгдӕр сты. Мӕ сын уарзын царды хорздзинӕдтӕй алцӕмӕй дӕр цӕмӕй хайджын уой ӕмӕ нӕ алыварс цы адӕмтӕй уыдон дӕр сӕ хорз куыд хъуыды кӕной. Цы стыр куыст кӕнынц сывӕллӕттимӕ, уый тынг ахсджиаг у. Ахӕм хуызы сӕ сфӕлдыстадмӕ разӕнгард кӕнынц, дӕттынц сын алыхуызон зонындзинӕдтӕ. Ӕппӕты сӕйрагдӕр у, цӕмӕй кӕстӕртӕн сӕ бӕллицтӕ сӕххӕст кӕной. Ацы центры сын уыцы хъуыддаджы зӕрдиагӕй ӕххуыс кӕнынц. Айларты Емеля, Игорь Войцеховский. Ахӕм хабӕрттӕ. Евгений Вахтанговы номыл Уырыссаг академион драмон театр архайдзӕн Хъырымы театралон фӕззӕг фестивалы Ялтӕйы. Уым равдисдзӕн спектакль «А зори здесь тихие». Аивадон разамонӕг Владимир Уваровы ныхӕстӕм гӕсгӕ фестиваль баст у Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты уӕлахизы 75 азы бонимӕ. Цӕудзӕн 8 сентябры. Спектакль ӕвӕрд ӕрцыд раздӕр, фӕлӕ йӕ коронавирусы пандемийӕйы аххосӕй рӕстмӕ равдисын къухы нӕ бафтыд. Театралон сезон куы райдайа, уӕд уӕдӕй фендзысты Цӕгат Ирыстоны аивадуарзджытӕ дӕр. Спектакль «Зори здесь тихие» режиссер-ӕвӕрӕг у Ольга Линковская. Уый нӕ программӕйы фӕстаг хъусынгӕнинаг бӕлвырддӕр хабӕрттӕм кӕсут нӕ сӕрмагонд сайт Ирыстон Штоф ТВ-йыл ӕнӕниз ут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.